Voilà, donc tout a été remonté. Donc plus aucun bruit. Donc c'était bien les poussoirs hydrauliques qui étaient morts. Donc 4 côtés échappement et un côté admission. Voilà. Donc si ça peut encore aider quelqu'un, j'espère que ma vidéo a servi à quelque chose. Voilà, donc heureusement pour moi j'ai eu de la chance, c'est pas une soupape, mais seulement un petit poussoir hydraulique.